Fáilteach go Páirc Hastings Insurance seo Páirc Peile go seanhara átá tírim ach bhfuil se fór agus tá cuí láidir agus tá Maigh Eo atá nGall agus bhfuil Maigh Eo nach mathematicúil sábhailte ach téach sé críochtú sa glufa ceanna strathe agus dúngáil bhfuil siad gur sa glufa ceanna strathe sin scéile a fáin donéir an búáil ar bheith anseanta go bheith agus bheith siad sa glufa ceanna strathe. Ach tá muid le furin Maigh Eo ar dús agus arúháin dinta go ón furin a ránú i rinne seachtaine ach Colmríp sa gúil agus an lína láchúil mar bhí Jacob an Tráchtaire Jack Cain Domhnaigh McHale agus en de hesin fanan David McRoinn in gandí bhí sé agus lána Páirc Bert bhí aus ar fád an Tráchtaire chuine réide Stephen Cohn captain na fórnig 8 agus a lucht na himra le sé cholín an Tráchtaire chuine réide Matthew Roinn in gandí ibhre ní hosan David Neary tá an Jack Kearney isteach ar dús in gandí bhí trí agus an aice lei sin tá Darren McHale agus Jordan Flynn an aice lei siúd. Aidan O'Shea fós leis in gandí bhí trí agus Frank Irwin in gandí bhí cúdeag Roinn donú tá gimmartá aus sa sráise éisian in gandí bhí cúdeag cá arú dinta Maigh Eo míse a arúháin dinta go tosúach Jack Kearney ná David Neary. Well, dúngáil omlan difriúil ón furin bhí sa glár in na seachtaine agus tá an Gavin Mulroney iste sa gúil fear níomh náile éisian a náit Sean Patton. Lína láthúil a fin baróirtí ag dó agus an tíbheileach sa gáineat a Brendan McCool. Sa lína leachúil beidir an lína is láide taú Roinn McHugh fear chiilchóra cuaig agus Bert Caisleán chuile mechanical ag sé agus McCalgan in gceantaí ihre seach. Lá na Páirc a fiú me fearling agus céir mór agus na tosaí a fearrta gimmert aus ar fád sa sráise fearchaí dóir dar buile gimmert go má in gceantaí ihre dé. Agus tíbiste ní le Michael Murphy na Paddy McBrearty an ná sin geile tá Niall O'Donnell ag tríte Conor O'Donnell Cárthach agus Luke McGlynn in gceantaí ihre cúdeag mar sin furin dúngáil atá ar 8 buinte strathe agus Maigh Eo ar seachcín. Téach Maigh Eo cáiliú an chlufa ceannis má idirlú a bua áil agus má idirlú an toirile mar hampla gaiile pá bua ar chéirí agus bloclí ar hídón ach má cháilinn siad agus amach ardhacha chéirí agus tídón bucach bhfuil déach se bheith tarniú isteach sa nóta díáile sin agus bhfuil bheith cuasaí matematica isteach i gceistin sin. Dúngáil mar hún siad an beis glufa ceanna strathe ach mar dearma simú bhfuil siad gur bháin sin scéal eile ach far go hálainn an seo because an áir nó be clufa mar rugby ar siúlann se deáne agus bhfuil pegan na línte a chun amach ríist ar maidin agus na cinnte gur gur a bheith cínte bhúil se gceart agus fecinn si bh lína lá na Páirc is lína fadatá ag learó agus an sin na línte a híomháin. Joe McQuillan réiteú an trúna seo as chun den chábhain nearttaí ag Joe agus é sin bhain na fadalge agus muid gargamá go ána bhíonna seo an na clufiíar go fad a riine híon. Iad sin ar fád a cabhaisteach ag cearú chun cad ach stoigh me cuideach Tású beag níos dearnaí agus níos túisce nuaid an trust nuaid an siúd ach má bhaint taine bheits na clufií bhí ar telefís agus bhí beonse ar YouTube ag Spórt TG Cad níos má taineh as na cuide seo. Gansachaí agus glas mar bhínta go handúil Maigh Eo agus gansachaí deasa bána ag dúngáil an gansaí as Páile. Bhí Michael Murphy agus Paddy McBrearty mar chud gon taobh suas bhí dúngáil ach níl siad éile benal an trúna seo go bhfuil níl siad rónú sa fé sé mar sin Jimmy Guinness beidir geair a chuineáil a fan na clufií atá techt chun cín a chair dús bé orna bhíonna agus Jim Caffersteach an fel. Ben na cúna sin go Jimmy Fleming Jimmy Maigh Eo agus dúngáil sa chuí go dtí go 6 go dtí téile na anam. Bharraigh of playing club in nGall passed away suddenly this week. A former player, referee and committee member with his club, as well as a former officer of nGall County Minor Board. So please stand. Nis bei orna bhíonain agus an sin cabhaisteach an fel. Sung today by Domhnaigh from the Ballot Club,
And she Kieran go Domhnaigh and who Scolarocht na Gaeltachta ag scoir na nóg agus is sé casa or na bhíon. An fecinn sibh slú má bailísteach anseo Babhta Breathnach go chórsaí Peile Roinn híon agus ásta baintach. Glufa canis Sraith na bliana seo os ná go ceachtar go na fórne seo go fada sin. Agus feiceim hana hén Stephen Cohn imi siar sa lína leachúil. Mar dunú mó a na Páirc mar bhíonn sé gon cabhaisteach. McHale into the keen to colour Cárthach. Well, it's different urban chummer. You don't go and clore score that go by the Garth shot. McHale, Páirc Hastings Insurance Domhnaigh, all of even of a clay, like ship brand with these team of this Tasha Lodger. Agus Bishop Kuna go running all together. I should have Sula Bader could go to free and Dolph Winset. My keen teammate Joe McQuillan give it Dietrich at a spot. Of course, the Ama and get Thomas second row Breathnach. Maigh Eo agus it kicks here good to Hanahin and took Scoopy ag Jordan Flynn. Agus Flynn Shearfadla Matthew Roinn for a free Clefig and South to lift him or Schafe Winter. Agus Cárthach club and Aclash Aidan O'Shea. And the Hessianish agus Maigh Eo Chiappa Gulchid Sovalte ach Winter Sovalte met to keen to Derfach to Lude Triaco. In the pointy ach McHale or Roinn or Wacha Kiri Tyrone data of a tiny stachan. Or the says go the Grotal Jack Carney to fin the posty Kianchin on Jack Carney on score 2 smart you're in Kianchin go going the Guiche. I guess Carney like Kiandas Numad Glan cut it. It's my dear Neil a clog a gobber and guess Neil and Clore score a gobber and shot. Doing all the whole gear, fought ag mechanical. Agus Maigh Eo C shear. Near Spórt and tried McHale. Agus tá Acri Spórt McHale. Fought a Kira Moore and she gives a lot of Páirc Bishop the Gira. Gear stachar and sluish and feckin kicha das top Páirc McHale. It's father chunk mach dash in a. Should I Roinn McHale fair kill Chara. Doing all the chicade Babhta Passa Laku, which is unclear to the score. Did the bag Jordan Flynn, Brew, and Thompson, Hugh McFadden. Doing all sauce to hold sheer. I guess Arm and shot McColgan. Taro Builnish, Nyart, half into Fotig, Fairway door. Shane O'Donnell for the Chief Hastings, that's Boston, Trig O'Donnell. Gjarn shot chance to get asked, that's Spórt for Tivella. Doing all to your Passel and Chuck who fought to Kieran Thompson. Ach Lager Thompson, a shell fought to Ashley Jordan Flynn will kick out Gale to get in taught. Maigh Eo and Thompson and Jordan Flynn. I guess kick Cárthach Cúig a vase on. I guess he happened to cut Gavin Marini to Takish that and not Sean Patton. I guess Takish and kick Cúig. Fairly of knowledge. Here they are to get fellowship, but to have no claim, I can chip because in Tasso go take it. Score one Feckian, and here can fight Jack Carney.
An Roinn tá sí soft fada leis an nghaois sin agus tá sí crín an scór fad kick ceart cuaig agus in ceantin seolta go héascar an stress an chonig sib idir cuacht na ghaoich an tam sin. Mar se da Colin Reapus Come knock more. Heavy cycle for Canish Conde in Shona Nura. New idea low. I guess but in country Gama. Kegon Rishan Lodger. Fartic Nishta Shanta doing all. Like Luke McGlynn. Sparsage Egg McColgan. McColgan is coming the Parkish Gachin. Heavy cycle for Canish Show Shirmlina. After doing all sheer for like McFadden. Nishtara Wheel. Stephen Cohn get out of her Toshin. McHugh. I guess I should see after that. Stua, Páirc Shane O'Donnell Crow Spórt Roinn fós a gimort. Téach scórin se doing all be ceach a gríocht an siad le ceán ach bhfuil sí sin ar an testa níl Cormac dasach a críochnaí ar híomh le deise agus a chéadúirt imimú ar running all daibh se go dasa ach céar an mór an tam sin le ceán ar híomh le deise. Go Reapamach a dro Carney on the Páirceach. Did go hall into Nick Mechanical agus Caisleán Hoch and Keen Fortin Shake Dara Wheel. Dara Baitney's company a Jasug like your Casa Shear the Jasug as Dintige. Fortin McFadden Rash Father Wheel ni hayen. Stu Bugshin Bezit Fortin Ashigit. Nine O'Donnell a Gramu Dasik Jordan Flynn Oberwag Flynn and Thompson when we all know Lash Ta did the Gamag Finton Kelly Jordan Flynn. Now get paid no chance to we all Runsi. Flynn for Tivlish as in 46 Sam Cannon. So unti Flynn chat for you came to go in the Greek Cannon a quarter Roinn O'Donoghue and then Luke Begshinach. I think Brendan McCool did a keen to the horse and conscience. Hessianish agus Acra Spórt mar rivet a fair TV state. Your hook sham pass for Tráchtaire Kelly. Ach an Illing Gearshin. No shade which at Tanya Shear needs a racer and Dainton led the drum Quillen and fell fought to Ashik from Rorty and his kicks here doing all his Rorty get a Lewis Hush that's a glyph it and it's a nimmer to Kadi shot and his Kieran Moore Sawston fell for the Shane O'Donnell O'Donnell stuck for the Thompson third free data score of it from my Happagwil score that's a Kieran Thompson agus in chéan fáte get onnimerts agus danse agus fecin an ríis an táise an láidir leis na kick amach seo úte ná beidir rud cinn daibú gearach fecin an picture sin tá ag túna gáil tá 103 ceir cúig séir 7 an tíomh seo agus tá sé rála muo caiisebal fada an ceantin sin cean glóte chun an riap le féirtó steach láha Stephen Cohn nobody my own Tamshin. McHale after chef free rune shot. You feel the ball sheer to Hessian. Salar mighty low ball. Fartic Hessianish, I guess. Nish. Endurals Tasna. Kasha and Lear Turtlesh. I shouldn't think my again Hessian because I didn't let me go Ailun Chin Anno, but it didn't go. So that Carney. McHale. Farrell is a more. A dúsgurt wio. Can't just droch fast Cárthach session. Late to go Hastings Thompson McFadden. Agus Botún agus no to the Gimmers na ri. Shell of a chunnel fat save shell Lloyd. Or to dash that Fairly door Dara Wheel. Dara well to Roos a shot love and chin the rate on Rara couldn't check kick past Stach Fadler from Rorty. From Neve Connell club and one store in the dummy. Fi doing all to glyphic Canish and venture Cárthach arena dovishit. I took Shadire or Dwacha. Ach la buin yo bish is a glyphic Canish arena here. After doing 3 of some other proma. Ach that should two smacher the glyphic Shagazisha. Gonna intoch conscience Spórt like Roinn McHugh. McHugh get early to Stiga Kelly after and Kelly Gama Shnachos and take Fenton Kelly after that Davidi. Or Nietzsche Eska McHugh Hunnal Team Moritz. Fáte Roinn at east.
Fantla Cúnan sin fáte again Niall O'Donnell. Fairle to Cunnan ní bhán agus O'Donnell ar an sastan. Bhí Domhnaigh toast in tamsin, danchid. Agus Niall O'Donnell le nachchéad scór. Agus 8 nua cat ní brisas nímar fósain. Agus well chlór an scór nach le gaibhrú tá náid tíl náid híanach. Ní an fórne ar glór scór sin. An seo ar a Bharraigh. Can reap me fada Jonas Shaston and Tishan. Carnial, that the man Carnial, which he couldn't get. Tá. Angus well, we kicks here, to get sunk the dream. Angus I thought I don't know cute to me. Stop her long, holy Babhta shot. Angus I didn't go on. Can't you Joe Matthew Roinn. Angus Matty Hollestach. Gone in. Roir Kenya Roinn O'Donnell go fól. No Aidan O'Shea ha-ha-ra. Ach, stug me Roinn O'Donnell níos feiceáil leisingí. Sure that David McBride. Simon Vecchimwood Paddy Durkin is at the Ash nín siad a banal an trúna seo. Ach tá McLaughlin at Ash seisinisteach a gúine réile an Tráchtaire. Ach sé don réal to bhí an Tráchtaire Roinn. Domhnaigh is an ballí in the McIntyre. Jordan Flynn. Aidan O'Shea hitting near the machas Love O'Shea agus bhfuil sé bud turn nach amá. Jack Coyne. We all give the pokey spáis agus fecinn sib an cro atá Domhnaigh díreach tímo an slú mór. Agus ar allan Maigh Eo trú nágal tíbiste reinach. Leis an rísin ní méid sin Zephyr. Aidan O'Shea. Jordan Flynn. Tardo came a bhaint amach agus come on agus bhí Jack Carty in Chalvis, give us a test and chugging and go honocht for 10 minutes sugar. Come on, at Páirc sugars. Fuck a hall near fad. Tam shop down that. Maigh Eo ban spated on Sraith and nimmer to Vig Domhnaigh. I guess he just some measure Zen Numad. He had a score, and Cliff is all going to down that. Should I Matthew Roinn, Peile try shot non splank in nimmer to Maigh Eo. Flynn plan just has to suit if I can check Kieran Thompson. Ismailish will himple Thompson. Agus Tussie will himple Tussie. Agus Oberwa will quick zero off take up Neil. The chef Stephen Cohen took Shamach. Flynn put a contra Ord. Agus well Osno Olotakiach dat ní chemi mach agus vi Mulrani a Cortún T. Lechol Machtog and kicks here. Kearney in Concha na Casa. Ní chashi safada. Here there at the Muig. We all chonig shibin. Jordan Flynn tur fui. Niachshi Fiona Mach kick mach. Agus Gavin Mulrani. And that's Sean Patton in yo. Click ni mach ma gech ni Maigh Eo Brusus. Agus Steve McMenamin. Ashwa Father Le McCool. Agus Roy McCune is a Shellavige. Colganish. Simon Steele Domhnaigh gone Babhta shot. Seed the love and Tamar Fagel your fornella. He's a Clea goes in kick pass. Domhnaigh see the love. We own trigger Bruce Soos to Roinn O'Donnell or McHale. It's not a hustle shot. Tíh sting lean at Cárthach Coigach. Roirty listen at Brogo Orishte. Finbar Casa Shear. Agus Brendan McCool le Neartamaga Dara Bhil. Cóileach or McFadden a ferry filled said a ban on Miana. Ach Dara Bhil take him to the fad. Conscient Gadas Tosha Ego Bhil crunch as boss ach damn it is to Jordan Flynn open the gap like Flynn Tashu Shell of a foot Maigh Eo. Agus the Frank Irwin will Kuna get want the kicks here get Hekmach. Right on nach ra fought Domhnaigh McCunish Flynn lesh Bart Tiviste ach ní oile Flynn and Leord Chorchan Keen agus base Tursha agus well Breathnach go kicks here Keensa ag Frank Irwin ach dead and right on nach ra is nishta Maigh Eo will sheer the door hole hain McRourty agus should they Conor O'Donnell if Shadasha there's a Queen or hole O'Donnell Pulse ach in Concha Nimi or Yesh and Darna Canamu ag Domhnaigh
Wadi Sarach. He's on the shin Tashu Shell against Jordan Flynn Foss. A Keshnu Coron kicks here shin. And goes Bezit. Go home all get to a score hole girl. I proceed in love at East. Can't you grow too well? Titin Chimachas love a fair way. Oh, Acharator kicks here ton. I guess happen. Let's see them get a good leg. Kevin McStay sauce to Gama. Not to see the Noddy hands gone more on Torley. Good in the Greek. I guess face egg when you Omar Runchid. Shantic of Sickle for Canish. I guess Captain Gavella Shashinid. Shakas Glue in the 4-0. Fenton Kelly. Jack Carney. Ger Castlebar. Got more on Spórt. I guess. Gaan we over TV Stigen so beg bedele tur freemer tan richen cholode shot. Zet er das Roinn. Tur sha free Konsha agus she shin go hauling e Matthew Roinn. You akasha morgan action gedi shot. Ach en Konsha Schulte get das again slash game all in Spórt a ho. Agus he kill them a dig. You know on the point to one agus Maigh Eo in ball kinte saustellation. Ronnie all father nur schacht she shin roada and as well Steve McMenamin mi hostage Gonshin Edno Shea Sosta Hogar Skippy and should that captain the Fornia Stephen Cohn for Rue Creve Sigerson la UCD and guess Rue Creve Elaine Fischler Maigh Eo you're better Creville Hotel Maigh Eo Sashin Shafek Mullen why not doing kids Sraith and Domhnaigh Fairville Woods. Shintintig Maigh Roinn at East. Dalmaloger, Darrow Breathnach, Roinn, which is Shin so fada ni Tashi Harnil. To make Epigon weird cool. Holds a toe that brought bon. Ach in Konsha Mimu, Egret Matthew Wanach. Ish Fekish Maigh Eo ger Roinn. Her dinner le dinner. Let Tussach against Darrow Breathnach and Shin. Kulu. Against near Shawad way. Rani Marshin, Fada. Ah, Gramutas. McFadden. You want to scream or another? I'm first in Ash again. Kicks here, doing the all in shot. Toki. Fata egg. McColgan. Tal Lewis McColgan is fogging to Matthew Roinn to hero. McColgan force all. Caisleán into the Gama. Pass Clishte. Ignam Kert. Jetach score. And try doing all taw. Honig Shashin Fada. Roinn, Caisleán McCongal. Agus a Breathnach Dasaku. Score vi tastal o nGall. Agus ní rishid anan snasta go díseach Luke McGlynn le nachchéad score. A cha crothí Caisleán McColgan. A.V. Gimmert na tosie gon club a glufi canish na héireann. A fecinn jibin Lewis frí dog se Matthew Roinn. San sáilad. Sin cada dó. Bishagútig Darrow Breathnach. Darrow Tasta and Lorg Coon agus a leabhad de tuaisna Thompson tain Thompson Sheach fada McColgan agus le Shane ta Caisleán eile Conagall an Nursha. Ní reachta doing all and Dáfuinte Fós and Konsha ag Darrow Breathnach sin glót ag Ferchaidor an score a fad. Agus a sprá leis an póca sin a hí love a deise leis a dasóg. Agus Darrow Breathnach a gardún brata riste. Agus gan chéidir bearna go chéad a chuúnaí in na fórne. Agus gan éim bhís a fósain gur fiú Tráchtaire. Agus dá McHale an trein ar Páirc Elvery ar Páirc Hastings Insurance. Iach mór an stoppa leis. Trom cuinan duna cínta go chun riap. Sásta tún go se fada na fedmhór a gaiirú. Dit go Maigh Eo sé Mark Rúte. Tá neart Spás agus bhfuil an réitirá. Ní an éon tuairsa bhín sin ach bhfuil bhí Jordan Flynn le Shane. Agus hica cif our lads Maigh Eo gangatach agus lán le frostach an sin mar Ruaid na Shane kicks here. Rúsha Mark Friilteach agus siúpi bhí Jordan Flynn tíbh stigil na cear cúig le Shane.
Agus ní roiid lo éon de tarlúní tu guchan cíine te ag Flynn. Flynn ag gimach leis le cúna tastalhaid. Gopla cos céim tóg ige agus bhí sé faoi bhrún tam sin. Agus nGall, well, daid lob an cáint na hachant. McFadden. Agus nGall ríist siad na lábha. Leis fat Roinn McHale chéadéireacht aige. Chulchan cín. Saola siar tá Fintan Kelly. McHale, Sheffield Thompson. Thompson gear chulaisteach a deasog sin. Agus spása nGall an seo spása dar a bhuiil. Tíar a dar a faoi. Aige, dúir se an dá ceann leis. An dar na ceann posta bultsa. Agus Jack Kearney leis hain. San áras ceart. Dí féad le dar a bhuiil ága leis hain. Éidir mú a stúbór sin. Kelly gur éad nó sé am siú a sin te má géad na chéadéireacht agus bhfuil Songs of Dream cínte. Éon fáfiú réile thugáil sciúpaí. Kearney, Irwin, spásan seo gin de Hessian. Hessian a cuatú Domhnaigh, fátig Domhnaigh bhfuil tá. Dé a scór an seoig Maigh Eo. Sin cóil éintach. Fórne agus a céirtaí tam sin ag Jack Kearney. A croiach go bhfuair fad ach an pás ag Roinn Domhnaigh. An pás ag an amceart. Agus a teorithe go deas ag Jack Kearney níhfuil se crua. Agus níorg se seans a gúil nGall go Gavin Mulroney. Cool deas agus, well, scór fórne. Tháinig se ar fad ón gramú lá na Páirc in gramú. Agus an cicsí rú hógéad nó sé sciúpaí. Híana dul an náda sé finú a caite. Agus Kearney leis a gúil. Híana fát aige. Sin léite go deas ag Jack Coyne. Agus Kevin McStay sásta sé dospanta seo a céide. Matthew Roinn agus Stephen Conan sásta sé gríoch bheith Maigh Eo an Cárthach. Tá neap momentum is a cup agus tenta go deas ag Kelly. Réitir benach samach ach Joe McQuillan. Dós a beg deas ag Joe McQuillan le spás rothú gan na himnaí. Tín sé gan na réitirí nua seach an éid leis na rialchaí nua. Agus cuasaí aclacht i gceist chumá ach tá Joe McQuillan a ceangan de réitirí saclaí atá. Kearney, stach Joe O'Shea. Lábha má géad nó sé an tamar fad. Pass das i leis Kearney. Scór all in bhechan seo. Sin ceann das. Sin ceann das ar fad Jack Kearney. Na lábha sciúpaí O'Shea. Agus Kearney tíocht in na chufach. Agus tá Maigh Eo leis a chóscór. An Ranny, a machchan seach. Cheamach sí sin ag Roinn Domhnaigh a bhfuil. Má chuníiste ag Ciarán Mórt, ní men pass ítach. Domhnaigh gghearchail síos ar a bell ach bhfuil. Kicksí ar tanga gúnáil ach níor thug se an solo. Freab se an iróid. Ceart ar fad ag réitúr an sin. Ar le Ciarán Mór, gur siar cúpla cos céim. Dar ó bhuiil, Trapad síos a 8 an tam sin. Sí ficus ús i chéadar, tá mág dar ata se faoi bhún seo. Agus bhfuil, imi mach agus botún dinta ag Caisleán Mechanical botún lábh seola. Agus forlábhas níos ag Maigh Eo a cúpla númad. Leis an híon sin ag Jack Kearney. Tá éad nó sé fada. Ní díonn sa súlaach, ní just súla Frank Irwin. Irwin ag Domhnaigh, rion na buntaiste. Seanta Irwin tuairt faoi, clót ar fad. Frank Irwin, rúise, thug se an pass, fuair se leise. Híon na cead ag Maigh Eo, agus iad amí chun cín. Cic amach, lábh chuir ag Jack Kearney tá se choláit. Agus sin náta deacacht ag nGall. Cic amach go dtí seo, ní a gaiilí ló. Agus Maigh Eo mar rion siad na ghaid an Tráchtaire, sin na fearr. Bhí mar splanca acu. Roinn, Flynn, fátige. Irwin, tá spás an tíobh seo acu. Agus McHale gur ceann tóisteach ag enda Hessian.
Ende fanach le cúna sin fáte Aidan O'Shea ó Domhnaigh Geraint Dummy Beck Schneibrach aber ball is nig doing all you should get back when Domhnaigh to start the das auction ach Maigh Eo a gamsú na pócaí spáis Jordan Flynn is Southern leis Kearney necklace hína híon fáte ag Jack Kearney sé sás leis an gosí seo Chilvíne agus sé dá fear felcha darín ní febantí sin iontacho an tam sin Matthew Roinn febrech faoi fáte ag hesin spás aige níor mór go bhisneach aige hesin an pás tuc imach aige tá spás an tí bhealach Roinn Matthew Roinn gan dorna pointe chuoine séad sé fléanach tá flin slucaí agus bhfuil eistú silbh fáte tá agus botún beidir dinta Maigh Eo go chéad sa glufa seo agus sé Shane O'Donnell ag Luke McGlynn for Luke score níos túisceach seacha sin ciún go má agus tá Hugh McFadden le Shane ar imil an stúa beg fáte aige Iirecht ar ráfuint an tamsin ag Shane O'Donnell ach ní bheisi sin sach Crean agus dinta go má agin de hesin nachosint agus fostachas beidir crasco Ronald ní de gaiirí lo leis an sin a úsáid trachas an dáfuinte for dar buil agus mu cheanú is fiche go lécate nó gáró man de nían clog gobar an seo agus ní me cínta bhfuil an húsar gobar an seach an ed mar nían clog mór a gobar a híomh nó bh clé Ru bhaint a gobar na choras cosanta Maigh Eo agus an choras tá hoch an cín chama mar tá siad chun cín a Cúlín Kelly fi Ruig fin Barorty lábhar steige réitir agus Cárthach fád Joe McQuillan agus Aidan O'Shea fannach le Roinn Domhnaigh leis an gceann seo thógáil ceapan Ní ceann seo éisce ag Roinn is ag gúine na gaoiche agus a híomh na bh deise agus bhfuil faoi láthir bheith Maigh Eo sa glufa ceann Sraith mar an mar seo an ceann se builte sin an scór a gúine na gaoiche agus in chéad scór fáte ag Roinn Domhnaigh in chéad scór fáte go bó kicks here cúrann siad ar fad mar chéile agus má an mar seo bheith gáide agus Maigh Eo glufa ceannis Sraith roinne híon mar bhí siad cúpla bliain nachin Maigh Eo buach go an lá sin Domhnaigh tá go leor gur féidir talú idir seo go sin Astú sé a ríist agus ríist frostach as a chuasca chunáil níl an rihim lo chorbe agus siad Maigh Eo ag mar le rihim agus an fearfar híana híon gotí seo Jack Kearney Flynn fear chos líana fá na déile rú críomh idirhhacht na héan McHale nis a Domhnaigh ar glíhan eile tuair sé faoi be sí sin gear agus bé agus ceann mú sin an tíú ceann chumú ag Maigh Eo Níl sam de Maigh Eo agus gáile tú táir chéile glufa ceann Sraith mar se an sásteach bheith ach takeíocht acu ní an dofhí sin ach tá Domhnaigh fós a gúd ach caiisiad an clufa se rótal gan acu bach chéile scór an immert cic cearach cúig Caisleán Caisleán Tí mar rúirtí tíomh leis seach nuach an fel ró fáte cíar an mór eis fad a dar a bhuiil dar gur
Tíbiste hí le deise a cosintá an chosinta Sam Caisleán í fáte eise dún ngáil ach tá sé caite cínte tá ag Finbar Orty Fairníomh Conal agus ní an dó feature le Brian go bhfuil bhád níos mú díchas a bhío Tá hepa go bháil a bhío an clufa se róstal be beanir cogríochtna siad sa Sraith agus beidir go dtíine rán nach chu túsmach go Babhta siad críochtú man seo agus Jordan Flynn Roinn Hessianis an loop sin ag Hessian tamar fad cuirtú Domhnaigh agus tá cóirde agus cúna ag bhain Domhnaigh dar McHale le cúis na bróige ní chasa sí sin a charíis Maigh Eo a crothú an spás chopéin agus go minic in tam se blianana sin an rud is tábhachtaí Dúnú all couple núma go bunis rih le hama pí má for se scór an dá faointe sinna for dar ó bríl sin é agus gimmart leis an gaí agus go minic eistú seile bhain tamar fad agus botún láh seile Maigh Eo na seile chosan áirde éad nó sé ní mór an chun cíinead feici tá Frank Irwin te a scór 10 eile acu ceanna le fáte ag Irwin agus ríist an taistú seile bheith fáte ag Maigh Eo agus an dána scór fáte ag Frank Irwin agus sin híana cad is costa dacha fáte ag Maigh Eo ach botún láh seile i lá na Páirc tú ngáil sin as tanna deacraíocht tíochta ach má do gaibre sin láh a gúnaí tu an taistú seile bheith agus go chéidir an cúil sin an cúil for Jack Carney idir na fórne is fada hains tú ngáil grút acu Tá dáháin sin na cúb McFadden Shane O'Donnell is scór bin is dún ngáil contrá se mar se pí má forsid cean nach ríist hín kicmach fada grút acu agus ránin siad máil an sin is níl galan acu níl Murphy acu níl McBrearty acu se O'Donnell se McColgan Thompson for cean amháin go dtí sé glufa O'Donnell amháin go dtí O'Donnell eile Luke McGlynn fáilte eis ag Niall O'Donnell Conor fáilte ag Roinn McHugh Niall O'Donnell eis ag McHugh ach Maigh Eo comportach a cosint an seo Roinn McHugh costed a dasóg be sí sin gear agus be sí ar clé sí cín chun mú dún ngáil agus is níor bhratú agéin ná an sin gur Maigh Eo faoihrú mar tá fuil láthir bheith Maigh Eo agus gáile chlufa ceanna Sraith Céirí Grochtal fuil láthir stáid an féirsí ars wacha bud a deire agus tírónna bud a blach líach ní mór an idir na fórne sin ar fad agus chéad críochtnaí ar 8 gúlín agus bheith Maigh Eo críochtnaí an 9 gúlú má anann se mar seo feice mar in le neart action fós an immertein agus bud a gúd na Domhnach gon chéad le seo chéad a bhfuil Maigh Eo a bhaidí sána dún ngáil tétá sin rá Flynn Matty Roinn Jack Carney for an cúil éad nó sé tá sé crothú deacrochtaí go Stephen McMenamin agus captain na fórne Stephen Cohn Roinn thug sé second ach tá le Matty go raibh leis éalú Jordan Flynn agus Flynn an láidir Roinn into Hessian faoi Ruig Conor O'Donnell Siar ag Domhnaigh McHugh ach tá spás ag Maigh Eo agus Commentator líorad
agus fágadh Jordan Flynn breanúid chutíach tá Flynn á danta go deasa Jordan Flynn chuiltíh stuigh McColgan leat fáil Frank Irwin pointe bháin bheith an seachta sí gear agus tháinig fear chun nGall an cúlbod amach níor se an chumpordach hí Jack Carney samólach chuil ceir go leor rís necas Jordan Flynn a riocht chamásin Hastings Roinn a bhín siad lán aclaí is lúchlasí iontach iad gan éon scór ag nGall an pointe sinna for dar bhil Shane O'Donnell Sutter leis agus Matthew Roinn chuine an súlad fátaigh fear an daslach Kieran Thompson tá Spórt an trying nGall tíb seo imar sa meis Sean chuile McColgan Breanúisteach Joe Carney McColgan in ceann sin nach tá sí cása yes agus ceann eile chuirimú ag nGall chead cín agus chun riap fáil fí réile sin gic mar seach ní tá rágúil se faoihrú a rí sin na bretheadach tá se alsá fádach ceann eile grúte agus dinta go máig Jack Coyne bíonn se ciúnach bíonn se an lánach sa nimmart agus a gcóir cosanta ag tá Maigh Eo in de heisin béidir níos feicealaí eile dhearach Jack Coyne gan himmarí an siar mar ceann gan an túir sin Sam Caisleán fáilte aisigan hína dó Donú be sé súl béidir ní smú iireachtaí ar a scór sa dáirne ach se an fear fud na scór híana hían ag Jack Carney Flynn fáilte aise Carney tá agus an bhirrta go bula faoi chéile agus Jack Carney tu fin na postaí ach sé sin mar scór glóte scór ionach ag Jack Carney stop chola an inne ach níor stop Jack Carney agus sé hééis híana dó amsú Éileann fear year agus cínta sé Jordan Flynn ceann na himmarí a bhfuil faoi chéile agus an bunán séithain ní an bunán an seo agus ní rá éon brise an agus stoig bin an éginteocht bháin le tá le ha sristein nach bhfuil éon bunán an deacrochtaí ag na himráí orintí ach cuaín ceann sin agus Maigh Eo isteach i dúna seomí festis nGall opbail le duna cub a faoi láthad tá Maigh Eo a duine méid féile ba dhéanana le cáil go chlufií canis strathe rinne híana na bliana seo agus mu tábhachtí Robson na dulchan cíine sa Sraith tá siad an cín ag le hamann seo a nGall an scóir le hama Maigh Eo híana seacht nGall 9-6 Steach fád a Thompson tuairt faoi déta scór bheige tá mai heappa gohfuil scór deasa Kieran Thompson agus in chéan fátaige onimar fáint le cúna sin fátaige Niall O'Donnell fear le sa cunan í bhánán agus O'Donnell ar an sastan hí nGall tóistin Thompson dansiad heis na cuatú Donhnaigh fátaigh Donhnaigh bhfuil tá déta scór bhain seoigh Maigh Eo sin cólaintach fórneag a céirtní Thompson ag Jack lábh má géad nó sé tamar fád pass das i eise Carney scórálaí bheitcha seo sin ceann das ar fád Jack Carney Frank Irwin ag O'Donnell bhí na buntaiste seanta Irwin tuairt faoi glót ar fád Frank Irwin rúise thug se an pass fuair se feici tá Frank Irwin de a scór das eile bhacu ceann eile fátaigh Irwin agus ríist an taistú se le bheith fát
Na fórne te tráis ar a barcin seo ar Páirc Hastings Insurance Páirc Bhegelvery agus Maigh Eo fríláthar agus muid a seasaigh le hama. An bheith sé cáiliú gon dára clufa Canada is fiche I rinne hían. Agus Domhnaigh, well, cais is felsú. Sa dáir le seo bhí siad leabh, bhí siad breanú trom chosach chama. Agus tá an chuí fósán nach ní beidir nach láide sa bhí sé scéadleach. Maigh Eo comportach. Agus gan éon scór fáte Domhnaigh ó for Dara Buil an scóir sin. Agus bhfuil for Maigh Eo ina ceithir as Cosadacha. John McQuillan far for raid and Sraith cúig na Breathnach gan gná clufa Sraith seo. Agus má anin Maigh Eo mar tá bé siad tin clufa Canada Sraith. Fí láthir bheisiad na chéirí mar a bhí siad na fé dós fé ní na fé ní deag man eisceil. Agus gáil agus Maigh Eo bhí siad na chéile fiche trí agus bhain ní mór an éidir na fórne sin ar fad. Ach tá cheire arú éidir an Domhnaigh ag le hama. Agus tá Caisleán McHale tá Caisteach. Go leor arachaí. Agus tá chéad scór fáte ag McLean. Agus an chéad cheann fáte ag Domhnaigh. Mar sin Michael Langan hééis sin chéad scór am siú ceapain. Cuoine nachfuil na fudin ceart ag Domhnaigh sa glár an mar sin cheire arú dinta cup ag le hama tá gan bhí seachtag mar churn isteach ceapain. Mar sin mar churn tuc isteach. Gans bhí seachtag I bhí fé cad. Sinna ar an dahartí. Agus tá Domhnaigh caprú an seo ar gicmach. Bhí fé dó Michael Langan a fud an scóir sin agus tá Domhnaigh hána héin a breanú níosár. Nar bhí siad agus ón McHale a héin tuc isteach mar sin cheire arú. Agus bhain ní minic ecins tú a sin a chéad nach túsmáid Domhnaigh mar sin stáirna chéad scór fáte eiste cup agus seanta cup. An bharna leid dún seo. Agus bhain tíim a taithí Michael Langan is ón McHale cínta tuc isteach. Agus Caisleán McHale Luke McLean ar fad imi. Agus áirstú na tasí ar fad an ceann sin agus tá sí sin. Imi ar híomh lábh deise ceann na mú ag Domhnaigh. Mar sin bheith Maigh Eo gur sucr síos. Agus cínta béach bail le hama gur siad gargamach an spruc an riine héan ceann sin fáte Stephen Cohn. Le Jack Carney sé fud an héan sin sa géad le. In a dó fiúan mar má ceall over sé ceann hééis an bonan nach bhfuil an seach hééis gon tíochcúg múna caite Jordan Flynn. Roinn. Ceann fáte Dar McHale féidir an tosís ciúna bhí acu. Tá go deasa amach Stephen Cohn ní minic a bhín just cúlíní bhfuil an ceann sin crín. Tá sé ar an sastan Stephen Cohn. Bhí sí ard nach bhí sí crín an rud is tábhachtaí agus Maigh Eo hééis an scór ar agart leis ag Domhnaigh. Nis an cúlbanis an uair seo. Cá sé sin ghil fada agus an rí sin a léite I ríiste Matthew Roinn. Nis Roinn Domhnaigh. Ig dhéon tuí mach an seo gas na bharach tá sé fuór. Táistú sé agus droch fásaigh Matthew Roinn chéad butún dinta le fada. Agus Domhnaigh Shellah acu. Fáte Ciara Moore. From her Roirtí. Leisig Moore. Thompson is a dad slot. Hána héin bhreatha goil began níos mú luas ag leas Domhnaigh. Bhfuil na scór ní am siú. Héis sin chead arú sin Dara Buil. Pastíh istí a seantan tríd Domhnaigh ar chúl. Tasling se fát acu agus clistear fad ag ó McHale a cha cruthaithe ag Dara Buil.
Agus a Babhta soon, you know, not Cooley one. Agus McHale. Owen and Ursha, Cárthach das. A can pass Cárthach and Cárthach Dara Bwil. Agus when the Hannah Hanahain, his hand I'm sugar running all gonna cut it here at Numed. Agus well basic rush the gear as a glove of Canish Mar. I should say do shot and shot a gun in the Greek. Colin Reap count das Joe Kelly, Hashin late to be Kelly Fanacht. Agus Nieto Shafanacht, Roadella, doing all Hanahain, O'Brien, Nursha, Rorty, Shantar and down the cool, Rorty, Haran Sasnon. Egg Finbar Rorty in the phone, whole score. A Hawadni Smulu shake doing all. Agus when kick him off Fadach, we fit Kelly a Shasa. You're more get the Shahains into Dinasach. Nishta Cluffan. Colin Reap Martian. Took a Shafada Joe Carney. Carney Sanero to the command Carney. The Spórt and Tivella is right to Cárthach Father Joe McQuillan. Usha Mark is near. Yeah, Mark Kern Shear Martian kicks here Bug Gama. Hey, Roinn O'Donoghue is gone to Hogal. Roinn is finished on the mark. Tivum up. My yoga Tarla fell. Tivum up. Carney should then spruik of yon when you session Gama. Roinn O'Donoghue kicks here for his gate. La chance to get and Varn the Vedu go hoch in east. Oh, he's my one chance off Adi. Be here, come she's off green. There's Roinn O'Bulla, Angus and Kyonchin, Aaron Sasnon, Dora score 40, Raw score 40, Roinn O'Donoghue. Dina Kante, Hjerkmach, Kada Shinning, Jimmy Guinness, Dina Raw, nach Hjerkmach, Idir Hunde, Bade will a Cárthach. Ach, come on, Roinn O'Donoghue, Kyonchin and Aaron Sasnon. Half feet to Keen at each time we go. Hawadni saw doing all. Had Thompson Lashane, fought to get Cossincha. And so not to be doing all hold shears again that. Thompson or Cossincha to Sheffield Rude Carney. Conor O'Donnell fought Lacuna. Rorty for the Coolin Dearnach got running all. Count Das is Dach Joe. Nina Lawn Tussach got Conor O'Donnell. O'Donnell Casa block all into McHale. And guys some Bishop Rutik Stephen Cohn. Curtu Kuna agus Brian Lashane ta. Yeah, Spórt Shag Mioma Ashton and Shelev ni just didn't go. Agus Matty Roinn. Chorchan Keen Jack Hine. Spórt initiative shot. Jack Hine took a couple of cush game. Tallish and Lear called to get. To the command Matty Roinn after just Slucky Burt is doing all. Carney will cheese to the bell. Sam Canlan slash game. Das all himpel. Hessian. Los wie Hessian nach 9 Minuten hagen für the Posti. Frank Irwin. Can big tosh just as boss no Shay. Sauce and Kyonchin roast dogama. McBrien, Farvel Khaderin. Irwin free Ruach and Kyonchin. Kunyag Wioto. There's a lot of so like Jack Carney. Peter Chorusberg Akub Aiden O'Shea, Costa Vishte. Force came out love Tanya Shear. To Japan Carney. Roinn Carney and Hain. Kyonchin Jordan Flynn. Cormac Das. Like his Cornella Fotic Mio. Let Cormac Das. Agus in Kinna Cárthach an Amcart. Carney Visager Jordan Flynn at Sraith. Team for the Yachar Culchin. Agus Kick out doing all his whole score. Moyo and Shemit Sikhuni Khin. Kyonchin Groots it. Egg Sam Canlan. Roinn O'Donoghue, Curtin Dauphin, Sita Shishin, Glow to Roinn O'Donoghue. Visa get
agus vísa Gavin Mulroney sa gúil go sí gáil Harn Sasson agus Maigh Eo his freagra má am siúr I híana dó for Domhnaigh agus Roinn héis rá dúbal scóráil mar sin chead cín fáte agus a dála agus an Crúcan le Zaparí sé Domhnaigh te goach go lá na Páirc agus a Domhnaigh Thompson Saint Shane O'Donnell Shear after leis an teisce lads Maigh Eo Phile Shear chama fi láthir is be Maigh Eo agus Kiri Scluffy Canis mar a bhí le hama agus Kiri sé chuúling chun cín ar gáile mar sin an bearna sin média cú leabhlachil ag Maigh Eo tabhaí sin go McHale agus rinne buntaiste fágan sin deis Kieran Thompson agus scóir Ashley Thompson vísa gur an buntaiste aige agus scóirní tíocht bhád níos déine inis sa dáirna mar vísa géile agus an slóga 9,160 ballí isteach an seo ban taine bheits me cínte Páirc go háling fuair a tirimin seo go se na mara chun rípáil fada Jordan Flynn ún si brete níl ach an brise grúte géad nó sé an skill beidir fi hé sláán ága le cuasaí Peile an brise sin can se grúte Maigh Eo ach Domhnaigh McHale ís Matthew Roinn spás aige agus tíb leis Sam Canlan Matty a titim agus gur an slash game sin úsáids sin an obair dintan tamse Roirtí fellfátar asig fin bar Roirtí nes Domhnaigh gáil a bhionsaí tá luas faoi seo agus tá luas faoi dar ó buil tá Bertie leis tá O'Donnell híomh bháin tá O'Donnell híomh eile tuair se go Shane as sa lár Domhnaigh gáil beidir gur cúla brú tá an cúlín éascáin ar thóg siad fósa go mar ló céirtá sí Harn Sasson ag Conor O'Donnell agus bhí siad cínta gur cúla brú bhí O'Donnell's choláit bhí Conor bhí Niall agus bhí Shane agus céirtá sí ag go lán tosach Harn Sasson sí cín at bríist Jack Kearney leis Shane lá na Páirc ceann sin fáte aige Roisca Matthew Roinn Shearer Kearney near spás focaí tíbh sin lína lántasach ag Maigh Eo agus a sin dinta géad nó séis decha tro Roinn O'Donoghue an spás sin úsáidí ag Roinn O'Donoghue go maith tá ar buile gur brú choréideach an de heisna géalú tíbhiste ní aon dinis ag Maigh Eo tíbhiste an lína slatas fiche ach tá Euro a cup agus Frank Kerwin an lántasach ag déiteach a bheith don Jordan Flynn sin ceann sa géad nó séach a léit sa bhí Bert spéidir sa molacha chéile cumar kick steer sin ag Domhnaigh fáte Steve McMenamin an kick pass Cárthach bhí Bert a san áit chéanna ó McHale sluchaí agus McHale sin fell háile agus is breála an léid nó sé fell leis agus an réitir chu stop le Maigh Eo beidir an ceann sin ágáil sciúpaí mar tá ónna díle heachtasteach ar an Maigh Eo agus ifir David Neary in teataisteach an sé stamp mar an dí teatan Cárthach ama in áit Darren McHale so híine go fágáil teataisteach agus an fell ag Maigh Eo Bhí lá mar sin Maigh Eo a bhhair na Sraith na buinte Kiri ar 8 Gail ar 8 Domhnaigh 8 Lochlí ar 8 ach fág dacach se Kiri agus Maigh Eo sa glufa canis mar dwacha a fáil buánéis gur chuidir cead dóigh le 9 Tírón gruachtal ar bhlochlí hína cúteach hína cad sin teán an dáthíomh gan sconsa a bhríne héan ras cumán Domhnaigh fuair an eile tá siad an tarda céim bhaint amach muoine chun tain ras cumán sos an nuas le rionntá blianta Kildaras uafáile agus Lochgarman agus Limnach ach Roinn O'Donoghue Tá thuirt faoi
Tá sé céir amach lína 65 seo a Páirc Mhic Géal. Tá sé chamáte rug amach seán. Lína 65 can sin. Má bheith up and unders in tiéit at an eile ach tá sí sin denta cumá. Dienta cumá an tam sin ag dún ngáil an can sin na chuileáil. Mar bhí sí sin puilte cumá ag Roinn O'Donoghue. Agus ar mór an án. Hugh McFadden, beidir an fear is aird ar dúin gan é bhí sí sin ar an Sastan. Agus Finbar Orty tiet amach. Dún ngáil fós sa glufa. Cínta beis sása sin freigra bhí ac túsa dáir le seo. Ach Maigh Eo his socrústeach ar ríiste agus an dá dúbalt pointí ag Roinn O'Donoghue. Se dá Roinn eile, Roinn McHale. Shane O'Donnell. Gan in Lewis san untí seag dún ngáil. O'Donnell. Conor nish tugal faointe agus bí ceach mar sí sin. Hán tá sí sin anna Conor O'Donnell. Ráchean as costach a fáte go lántasach. Agus Lewis a bhád níos áirte dáir le leis an dáirin ach go háide dún ngáil. Má go leangan his cúlináil a hang sé steach ach ní na méid sin fecéin ró. Camara dasid na ganzach ag dún ngáil chuid bána lá na Páirc sin grúte. Agus cúpla ceann fád a grúte dún ngáil tá seanta go Dara Bíl. Dara cuirtú cúna. Cúna sin fáte Titach scóir le bhain seag dún ngáil. Ceann sin an áard casa sí agus tá sí I mí thar an tasna gar an Doherty. Cheiricín is fáte ag dún ngáil. A an brise lá na Páirce. Agus sin Dara Bíl. An Roinn a gúine na gaiche agus Doherty. Inte éascad an ceann sin bhfuil áard agus thar an tasna. Mar sin cúlín amháin. Réib tugadh chu dámar is na cic amach seach. Maigh Eo beidir strachel sa dáir le a gúine na gaiche leis an ghaoil leis cic amach. Leis an grúte é nó ségur lábhrán. Go leangan deanta go deasa aige McMenamin. Agus a seans Ellen seo ag McHale anga McHale eile. Spás an seo Dara Bíl bhil tá naí amsú. Deanta go mág Dara. Tá sé slucí suas cá seáil siar. Deanta amhá ag Dara Bíl. McFadden. Gearan is sin immer te dún ngáil sa dáir le seo. Se ceannach up Shane O'Donnell le fáinne chó scór. Tá siad Shane O'Donnell. Agus chúcín níos as cosadacha fáte dún ngáil. Ant an bhearna médi ag Maigh Eo. Chúcín a chúdnúmad fáte dún ngáil agus well. Beidir gomach áú ar a glufa ceanna Sraith sin fós. And the Hessian for Con, a bhí tastal ó Maigh Eo. A dúhain fáte Hessian. Siar hainseach. Bhí an cinenne ionintach ag the Hessian. Dún ngáil ina cínta nach chuil de brise an trúr i'r híomh bháin. Bhfuil ceann eile fáte ag dún ngáil ag Maigh Eo deanta go maith ag Mulroney. Ar an ón teanna ag Jordan Flynn. Well, these feckle go dún ngáil. Gúsad Sheldon Yeroid ach gúsad kick past níos minicí sa dáir le seo. Conor O'Donnell. Agus Michael Langan for in chéad scór hub. Go leor imlóirí maithe ag dún ngáil an Simon Cévé Jacob. Agus a crú a tarne. Seo clufa mór hub. Bhí sé clufa canis mar deime rinne dó na strand déana scate. Agus bhí láthir má anin se mar seo béis a glufa canis strathe. Agus siad gáile bheith ló, maiall gomach gáile, Céirí, Brocklí agus Maigh Eo ar ach buinte. So, clufa seán táfas go leor fórne. Dara Bíl gearisteach, Dara Bíl sé dasóg, Dara Bíl ar clíb na lábh clé. Chéad éireachta mú a písa dún ngáil. Agus an dé fáil faoi ré go Maigh Eo
Agus Brennan Chahumsa. Number 25, Paul Towie touchdown. Not Aidan O'Shea. Towie, not O'Shea. Cliffama, it is to me again O'Shea. What? Growth on a fellishton chin. Mark Gutek doing all. Domhnaigh she said fellach a fought Ashley Langan. Different than Michael Langan. Different than the 100 year fad. In the Hessian he said a talent shot. Kicks here Maigh Eo. Keense. Domhnaigh Réile Hogal Scuppy. Ta Nyarts Bost in Maigh Eo. Agus ta Spórt fought near fought Jordan Flynn. Ta Erwin Lesh. Fought Frank Will, did the man Frank Erwin to Charlotte did the cool venture Maigh Eo, Erwin, Haran Sasnon, Maigh Eo with Ashton Keane. Counting Grute, go Heska. Doing on the shot on Unsee, August Kieran Thompson. Langan. Tivishte. To Shane O'Donnell. Shane again, Tivishte, Zassog, Shane Haran Sasson. Agus Fónia chóscór or one in it. Agus mar Hassenger fui láhid. Tietar rud a bit all the Roinn héan, Stephen Cohn she said bell ta all the John Teaglin and Rater sunk back to Dreena get Hugh McFadden and Hugh on sauce lishach. Stephen Cohn Cortu Beta Kuna raw to score lish and Maigh Eo he's titim agus and raw to score la he's titim up. Maigh Eo Clifford Rota Motish or call you can Clifford Canish. Carney. Tawinish. Jordan Flynn. Shafik up Numa Nachan Mishak Gyar. And should that Paul Towie. Neary. Flynn at East. Maigh Eo get a toast against Bader and score. Amshu scored in Eska. Jim Fitter from the Daw score my hitting she Gyar. Near it's called to Will. Roinn O'Donnell Taw fought to Dash Brendan McCool. Angus Michael Langan. A Hain here on. Angus fought to Farry Door. Darrow Bweel. Gyar testing his ass to Kern. Tanya Shear to Kern. And David Neary as well. And Kinnis Ace says in the egg. Joe McCullin Foss. I'll talk you Scoopy. Found the Callabugum, Hugh McFadden. Truna for four full onion shot. Me Marta. With the talented. Goedem met Heesje Koeig. Murphy Harta. Zenu man de mission. Based on Keta, Collier, Cliffy Canish. Strahan Rina Hennigs. Based on Keves, Gimmert, and Rina Doe, and Brian Chugan. I think if we go look Lanta, we give matches to Cliffy Canish. And O'Donnell. And all the Shantach Rahu. Thompson. Thompson has cut a couple of game. Hogal against Domhnaigh McHale. Well, Ferrat soon shot. Chos in Gentag along Hooley. And Chef Ivru. And gets a kicks here for Tiltige. And Domhnaigh McHale. As the Mishteli. And gets Bailey shot and Spunk go over. I should take Titman goal of a couple of numbers and shot. And for your whole score. Doing all to Dylan score.
Didn't Dory TV Shin Maigh Eo. Take David Neary. McBride. Hessian. Towie. Sheikh for Stephen Cohn, except to Stephen Cohn by the and couldn't doll of Sulskin second. Tidachle. Sro agus Cro. Chrohu. Guio in the Hessian. Took Shamach Egneary to Shasala Shane. Jordan Flynn and Thief Shaw Gale Ustach. As you ran, a Fortin Shake Flynn. And this Philo Martin the scoring, that Domhnaigh is curious to Glyphicanish, but then Aru and the scoring shin. And this Maigh Eo, Titi Shees, Gomor. On action. Fekali Aggie has come a culture with Brown on the Cliffy shot. And King Clifford to Didi Stachad. Philo had Domhnaigh Kiri to Glyphicanish. And the Hessian. Darach score one Maigh Eo with the Erfad. Neary Garashach. The Shadia took Ishtach Maron Diatan Lira's call to get. And Gishnash Gale and Darla and Chug Maigh Eo. Ash to Sheleve. Fairford and Cool. He's two scope Jack Carney. After Nisha Gamshin the scoring. It's Darla. Kieran Moore. Michael Lang and Leshane. Foteg Lang and Inish. Conor O'Donnell. And Finbar Rorty. Timmer Breathnach to Holcomb Keenig Domhnaigh. Himariella, Erfad and Tivella. Heaven of a Disha. Should that far kill Hora. Roinn McHale. Well, a Chico, the Chavahanga, Domhnaigh on the club, Holcomb Keen to Cliff Maigh Eo, Mar. Lord Mahastintig Maigh Eo. Yeah, love Ochhershinig, Jack Carney. Tukashimach, Vadala Thompson. I see McFadden, because Darrow Bweel. McFadden Tivlish. Aaron Doherty for Coolin Jess, a Honing Shashtach, and Andy with a fake card. Tona Harachi, Irina, Jim McGuinness, Egla Hama, he's different, you know. Conor O'Donnell, Lishigira Bezit, Rohikins, Rohuga, Hunalta, Carrot, Tivishiganina, Slatas Fehaku. Darrow Bweel, Domhnaigh Begag Dara. Jack Carney, Casa, agus den Keen's nach Shannon Bezit, Elu Tivishtigo. Langen is na trust logi Shane, agus Shane, and score, we should touched it. Agus the Langen touched and score, agus ta Domhnaigh Imi Ash on Keen. Trust logi more father, Tig Michael Langen. For Shane Head score, King Headla, for Shane score, Dreathnach Nish, hope so Dara Lagadisha. Keelan Ward replaces number 4, Brendan McCall. Agus Keelan Ward is set to start Domhnaigh, that's Brendan McCall. Number 20, Owen McLaughlin replaces number 7, Fintan Kelly. Agus Fintan Kelly, Fogga Páirc na Himar go Maigh Eo, agus Owen McLaughlin. Marin Shet a Gunya Irede. Martin Domhnaigh Eilidh an Keen, agus Eilidh an Keen war na Sraith. Agus Queen need an bun on an úsáid in shot. Need clog more in shot, Martin. Need to go bailach Cechafad ar a Fauci. Ní heich mach méidsin, Gúte ag McMenamin, Gaman, Bishishin. Hitcho mach as ocht, McFadden, Tail McMenamin Rotel. Agus a fáte ag McFadden, agus Thompson. Bweel. Kern. Fáte Daranish. Conor O'Donnell fannach leit, she fáte O'Donnell. Which an score am shoot. Tá mai cheapan nachhfuil, na hangus well. A multor crachlagan. Agus lot takeach the Maigh Eo cuairtú Splanca Keens. For Roinn O'Donoghue an Ronnacion sin faoi ró. A seacha sin. Agus tú ran a cainsaid tatcha cartse. Níor chéachta siad go má. Muid an chéachtún seo agus cáil go chlufií canis.
Chúige chonacht. Mar fi lá ní bhé. Tá am acu agus tá fel acu. Agus tá sí ag Maigh Roinn. Ferbhlach faoi. Ó McLaughlin's Carthan na Martinis. Ón go má gear tasan ilin sin nach Roinn. Fáte Kearney. Tawi. Flynn. Kearney rís muogal nún sanál. Kearney fáta digin timppel Garnog sin ceann builte agus tá sí sinna breanú go má tá sí sin go má ag Paul Tawi. Fáinne leis cho scór. Agus muinte tarint le harta chuúda me focaí. Na 10 míle sac isteach an seo. Bhfuil Maigh Eo nach leis an cín nuail dúna gáil. An grím a chuineáil ar glufa seach tuite go má an grím chuine ag Brian O'Donnell ar bell. Joe McQuillan rális leanaráid. Donahue clis líróid an cliste a cheisian an rás a gúta cheisian. Tá feartí bhiste. Se David Neary ní leis íáil. Bhí seantan sin Maigh Eo tá buntáiste acu. Is fiú go Maigh Roinn turfaoin dá faointe. Is fiú rá má tá sí hard sasnan ag Maigh Roinn. Agus Maigh Eo eiscin cín. Gortú tá mai heap go enda heisin atá hístan sin gortaí. Bégan ó isteach go crúg an cheann sin. Agus bhfuil siad loch takeíocht a Maigh Eo is beagán sinad. Agus an dá faointe sin beidir go bin an rud is star faoin buntáiste is fiú tuairt faoi. Agus náit bhí Maigh Eo cúlín le fána. Tá siad leisin is agus rá chúlín chun cín. An clog stoppi ag Joe McQuillan an seo. Agus sé enda heisin atá. Harry War. Agus ní dónach me sin an lecht ráid is le cuirtú onadaí. Agus heisin ag gimar go má gá an feachta stratha agus Maigh Eo le go leor na himraí takeí leis beidir go sé strachel san clufa sin. Is it héananig gáil an seo Páirc Figéil bhí siad díomach leis a dospontatach. Imnoir takeí leis fós ráide sa Paddy Durcan, Tommy Conroy. Durcan cínte leis Tommy Conroy ní mo cínte se ón ó Donahue tá takeí isteach fearil is Peile Woods. Tá gréilta an sinna dúsca Maigh Eo. Agus bhí Caisleán scoil náisiúnta thuair bhicéid gimmar an treig le hama. Tí bheile go Hyundai. Sin enda heisin éis an fácáil go sealadach agus ón ó Donahue takeí isteach. Ach Maigh Eo imi leis ar bháin na stratha. Agus faoi láthid be sé héana agus Ciarí tuairtead chéile Ciarí trífaointe chun cín ar gháile. Chan féidir le Maigh Eo fan chun cín gúte a lá na Páirce. Nes brú ar chun nGall. Ciarán Mór. Darragh Bríl. Langan. Tingan dún nGall is Leor Hobson. Co-score le Cáil go chlufa canis. Ceapí me Jim McGuinness ní sáiste a dospontas a dáir leis sin mar a smúró. Roinn McHugh. Doherty. Ga mór rá a geachal sasna. Cuirtú Darragh Bríl. Fáte ag ó Bríl. Fearchaí dóir. Tá Doherty tíbhiste. Beidir mar cúlan seo ag dún nGall. Agus an réitear rága cicéirice. Tá se rága cicéirice dún nGall. Well. Drámún seo. A gust an Nawara. Se Aaron Doherty yard sasna. Tímann filmach sa láh a hit Aaron Doherty. Agus cínte nuair imis an fel uaireantaí ní thug for na cicnéirice sin. Ach tá fel inis ag Roinn McHugh. Agus sé fearchail cháirí fas deis dún nGall a leis chun cín. Agus muchlog sa tá nuach a second. Ní réon clog effigiúil an sein a Páirc Figéil. Ach sé Darragh Bríl fearchaí dóir thugus an ceann seo. Chum an sacr mór an uidóir. Cínte a rimarse, tá cínte go rimarse cin club ní me cínte. A chuil se an anna cicéirice seán áil go chun nGall. Ó Bríl, sábailte gréib. Agus Maigh Eo, Páirc Figéil,
agus sábailte cúbáid Maigh Eo agus béide go bin sin agus Colm Reap dar a bhuiilte a staap béidir frostachas a crasú tamsin níor hanga sé iontach le agus ba féilte fear go iadóir nína spotta sin iontach an seo na Páirc Géile níor hanga sé gart le Colm Reap sábhar maidin aige agus tá sé sú an tam a focaí dar a bhuiile córta buí agus crahan fear go iadóir chluigeann san air tá an fel ag captain Maigh Eo agus howlanis go leachos I Maigh Eo sa glufa ceanna strathe céimh sló well feiceann mud linn Fergal Poland tí staff nas Frank Irwin agus tá panel a láidsú ag Maigh Eo an tamar fad agus in de Hessian sa cíisteach is tá brú ag Maigh Eo's gic séir seo Sean Tainrod agus Stephen Conra hógealach an tá con clistí an feltach I róga chun Reap mar néitach an sin Reap a bheith sinimert níor bhiúm líir ar dáisio mar sin agus mis cúneal súla Maigh Eo agus Ciarí bheith sa glufa canis Fach mar sin a bheith seo críochnaí agus tá cinnta go meisiad ná Tá chuneal sús chun dáta beo RTG card ach tá fel ag Maigh Eo tá tam idir cúna rób Jack Coyne agus in fel aige an de Hessian filte a Barc mé sé de fillar Páirc an chrócínis Maigh Eo ní an le déanana go ach an fel a chuneal agus fáte ag Jordan Flynn, Maddie Roinn agus Maigh Eonis Shelf a chuneal agus tá ló Roinn Domhnaigh dása tíbhir stige roirtaí má fiocinn just an count bhí sé go má fáte Jordan Flynn well Flynn agus Jordan Flynn ará tugaréach an count sin well an count sin pí amar híal ná deise Andy agus gortún seo go nGall Tam stoppi ríist ach Maigh Eo chúlíonn chun cín agus hálaga mar an deacair a nGall ráfhaoint amsú agus is gimpíor rianann seo gan gholasteach ar a Barc agus an clufa hart agus an fácan neáchaí Clog stoppi ríis agus sin an béidir nuair dí bhéis le socrú idir seo agus na clufií críomh ar fad go mé clog ag chola áit mar seo má cuileann na breanúch an cíineach an cúlbode Gavin Moraney mar dat sínam an fácaí mar cinn se bit a glug ar a Scáileán ach Maigh Eo an ngóp chun cín a ráscóir ráchúlín agus leis an 9,160 a bailí stachan sin tá siad san ggéil go Páirc chócaí agus lá le bheith acu ceantar grútas néir ag Conor O'Donnell tá defrin is a nGall sé fin bar roirtaí bhí gortaí tací ag a hain Langan agus heapin go dastín beidir cúil in seo nGall Conor O'Donnell tar a bhuiil ó fáilte leis O'Donnell dieta cúil bhain seo acu Hugh McFadden páide tas na builte agus praban sí má fiche slát orach ag McFadden well tá tá le Maigh Eo an tá ó tastínála túrantaí pos a maide tas na builte cicéad agus tábhailte agus dún nGall fós a tíocht Doherty bud an ceanse go hard agus tá sí háann sasnán cúlín amháin agus well nírógan is se canás gan dáid an beidir cínta Maigh Eo Hart an 9 second fócaí Réip McHale an a Páirc deis an grúte
Rossatán tá Roinn O'Donoghue agus tá Roinn O'Donoghue cliste a réitero Grinanú tanglan an dáchos agus kick sirtan sinné ní néimar de lánach béid go luchan sin ag Roinn O'Donoghue O'Donoghue sheer thug sin count sin sciúpaí ag David McBride agus bud an cínte Thomas an núma dearnach O'Donoghue na cusa faoi Lewis faoi will score on tá mai cheappa be cheap goach agus a sin denta ag Fairvale Woods agus na Peile ar maith an fear sin agus béid go bin sin agus go mé Maigh Eo cáilí agus Joe McQuillan anadí fáil faoi réid go Maigh Eo agus Diarmuid O'Connor a Peile Harvey Gorty sa GAA clufa sin or sa GAA couple clufa in the Gailfa sin Gorty sin eisian filse agus bud Kevin McStay Úsid an Sraith club Príomh Sraith 53 agus Jordan Flynn fág an na Páirc Joe McQuillan fáil faoi réil leis an clog a hosú ríist Tá cool tastanis ó nGall an clog tosaí na secondí Rábhéils agus cadún nGall go fada Caiise rúta Kearney san air agus Kearney grúte agus béidir go bin sin inis go Maigh Eo and he pass Isar Buchadiev Fáte Fergal Boland your Maigh Eo McHale Roinn O'Donoghue Anna with O'Donoghue agus kicks here ag Jack Kearney agus an clog stopí ríist ag Joe McQuillan agus couple second fácaí bé Maigh Eo go an eis go clufa ceanna Strathe Fé nuideg, fé dógus, fé trí agus béidir go díalach Roinn O'Donoghue an ceantin agus an bod an séite faoi hit an dain sa dáirla agus sinné tá rud an cínte tá Maigh Eo cáilí go chlufa ceanna Strathe na bliana seo cé thuir se dóid bhfuil tá cínte gcuine siad sus an dátaisib in sin TG Cad ach faoi an clufa grúte ag Maigh Eo sé dechar up sa dáirla ach an scór dearnach an seo agus an nóhara Maigh Eo hína hochtaigh dún nGall hína séiteigh Fada Thompson turt free data score vege to my happy goal score data Kieran Thompson agus in Caisleán fátige onimmer Fantla cool and coolish fátige Niall O'Donnell for let's a cunnan ní bhán agus O'Donnell har an sastan the doing all Toshton Thompson danchid Hesh na curtú O'Donoghue fátig O'Donoghue will tá data score van Troig Maigh Eo sin cool eintoch Fornegs a Caithní Thompson ag Jack Lava má géad nó Shane Tamar fad pass das it Asha Kearney score all in vechan seo sin ceann das ar fad Jack Kearney Frank Irwin ag O'Donoghue ri na buntaiste Shanta Irwin tuairt faoi glót ar fad Frank Irwin rúise thug sean pass fuair se feici tá Frank Irwin de a score das eile acu ceanna le fáte ag Irwin agus ríist an taistú agus tá chéad scór fáte ag Luke McGlynn. Tá deasa amig Stephen Cohen, minic hefn just cúlíní bhfuil an ceann sin crín. Tá sé ar an sastan, Stephen Cohen. Sin chéad arú sin dar ó buil. Pastíh istí a sean an treid dún nGall ar chúl, tastain se fáte acu agus cliste ar fad ag McHale a chaon ó buil ríis nuair se Roirty, seantar an dála cúl, Roirty ar an sasnan. Ag Finbar Roirty na fáinne cho scór. Thug siad fós ag lo céirta sí ar an sastan ag Conor O'Donnell. Agus bhí siad cinnte gur cúil oibrú. Conor nis tugail le faointe agus bhí ceach mar sí sin. Tá sí sin anna Conor O'Donnell ácheann as cosach a fáte lántasach. Langan leis na troslógaí sin agus sin an scór bhí siad toiste. Agus bhí Langan toiste an scór agus tá dún nGall i míad as chun cí nGall ó buil sábailte gréib agus sábailte cúbáid a Maigh Eo agus bé O'Donoghue na cosa faoi Lewis faoi bhfuil scór an tá mai cheappa be cheap goach agus tá sin denta ag Fairvale Woods
agus nach Peile Dermahan